Un relato de Edgar Allan Poe. Sentía por mi amiga Morella un afecto profundo y singular. Desde que la conocí por accidente, mi alma ardió con fuegos nunca antes conocidos. Pero los fuegos no eran de amor. No podía distinguir con claridad el significado de lo que me inspiraba, ni controlar lo que sentía por ella. Eso me atormentó durante mucho tiempo. A pesar de todo, nos casamos. Yo nunca hablé de amor ni pensé en la pasión. Ella huía de la sociedad y se unió solo a mí, haciéndome feliz. Es una felicidad maravillarse. Es una felicidad soñar. Los talentos de Morella eran poco comunes y los poderes de su mente eran gigantescos. En varios asuntos me volví su discípulo. Por Morella, conocí esos textos místicos que otros consideran como la escoria de la literatura primitiva germánica. Quizá por sus estudios en Alemania, o yo no sé por qué razón, estos libros eran su motivo principal de estudio. Y por el hábito y su ejemplo, también se volvieron mis preferidos. Esto no fue algo que haya decidido racionalmente ni por misticismo. Pero me abandoné sin condición a la dirección de mi esposa y entré con energía en el difícil laberinto de sus estudios. Y luego, cuando leía con atención esas páginas prohibidas, sentía avivarse el espíritu dentro de mí. Morella posaba su mano helada sobre la mía y buscando entre las cenizas de una filosofía muerta, extraía palabras bajas y singulares, cuyo extraño significado se quedaba grabado con fuego en mi memoria. Hora tras hora permanecía a su lado, absorto en la música de su voz fantástica, hasta que con el tiempo, su melodía se manchaba de terror y caía una sombra sobre mi alma. Yo palidecía y me estremecía interiormente con el sonido de esos tonos tan sobrenaturales. Y así, la felicidad se desvanecía en terror, y lo más hermoso se transformaba en lo más horrendo, como el Hinnom, un hermoso valle al sur de Jerusalén, se transformó en el Gehenna, el lugar donde se sacrificaban niños a Moloch. Estos textos fueron por mucho tiempo el único tema de conversación entre Morella y yo. Hablábamos del delirante panteísmo de Fichte, de la palingenesia, o regeneración de las almas, y sobre todo, de las teorías de identidad propuestas por Schelling. Esa identidad se refiere a la esencia inteligente con uso de razón, acompañada por una conciencia del pensar que nos permite ser eso que llamamos nosotros mismos, distinguiéndonos de otros seres pensantes y dándonos nuestra identidad personal. La pregunta de si esa identidad se perdía o no con la muerte me resultaba muy interesante, por su naturaleza mística y lo emocionante de sus consecuencias, así como por la manera agitada en que Morella la mencionaba. Pero llegó el momento en que la misteriosa naturaleza de mi esposa me oprimía como un maleficio. Ya no soportaba el tacto de sus dedos lánguidos, ni el tono grave de su lenguaje musical, ni el brillo de sus ojos melancólicos. Ella lo sabía, pero no me lo reprochaba. Parecía tener conciencia de mi debilidad o de mi locura, y sonriendo le atribuía al destino. Además, parecía saber la causa, para mí desconocida, del gradual agotamiento de mi estimación por ella. Con el tiempo, la mancha carmesí se instaló permanentemente en sus mejillas, y las venas azules sobre su pálida frente se acentuaron. En momentos me derretía en lástima de verla tan enferma. Pero acto seguido me encontraba con su mirada y mi alma se tambaleaba, como quien se asoma por un abismo oscuro y sin fin. Debo decir que deseaba con ardor sincero y voraz el momento de la muerte de Morella. Sí, lo deseaba, pero el frágil espíritu se aferró a su casa de arcilla por muchos días, muchas semanas y tediosos meses, hasta que mis torturados nervios se apoderaron de mi mente y me enfurecí por la espera.
y con el corazón en un desalmado maldije los días y las horas y los amargos momentos que parecían alargarse y alargarse a medida que la noble vida de mi esposa declinaba como las sombras en la muerte del día. Pero una tarde otoñal, cuando los vientos permanecían estáticos en el cielo, Morela me llamó a su cabecera. La tierra estaba cubierta por una niebla sombría y las aguas por un cálido resplandor. A través del espeso follaje, había caído sin duda un arco iris del firmamento. No debes jugar con el tiempo como el poeta Teos, pero siendo ignorante del mirto y la vid, deberás cargar encima tu sudario en la tierra como los musulmanes en la Meca. Morela, Morela, ¿por qué dices eso? ¿Cómo lo sabes? Pero ella volvió la cabeza sobre la almohada y con una ligera convulsión de los miembros, murió. Y no volví a escuchar su voz nunca más. Sin embargo, tal como ella lo había dicho, su hija, a la que muriendo se había dado vida, respiró cuando su madre no respiró más. La niña creció extrañamente en estatura e intelecto, y era la imagen exacta de aquella que había partido. Y la amé, con un amor más ferviente y más intenso del que había creído posible sentir por alguien. Pero al poco tiempo, el cielo de este afecto puro se nubló de oscuridad, y de horror y de tristeza. Ya mencioné lo extraño de su crecimiento. Era veloz el aumento de tamaño de su cuerpo, pero lo que más me preocupaba era el desarrollo de su intelecto. Todos los días descubría en las opiniones de la niña los poderes de un adulto y las facultades de mujer. ¿Era acaso motivo de asombro que tuviera sospechas de las delirantes historias y espeluznantes teorías de la sepulta, Morela? Separé del mundo al ser a quien el destino me obligaba a adorar. Y en mi hogar, me dedicaba a observar con agonizante ansiedad todo lo que tenía que ver con mi hija. A medida que pasaban los años, y a diario contemplaba su elocuente, suave y santo rostro, me quedaba absorto con la maduración de sus formas. Descubrí nuevos puntos de semejanza entre la niña y su madre, la melancólica, la muerta. Y hora tras hora, se oscurecían estas sombras de semejanza y se volvían más plenas, definidas y perturbadoras. Que su sonrisa fuera como la de la madre era algo que yo podía soportar. Que sus ojos fueran los de la misma Morela era algo que podía resistir. Pero que su mirada se asomara a las profundidades de mi alma con la misma intensidad desconcertante de Morela, no. Mi horror se alimentaba al escuchar frases y expresiones de la muerta sobre los labios de la amada y viva. Así, mi hija cumplió 10 años y aún no tenía nombre. Yo era su único contacto con el mundo y la llamaba hija mía o mi amor. El nombre de Morela había muerto con ella. De la madre nunca le hablé a la hija y en su corta existencia no había recibido impresiones del mundo exterior. Pero finalmente, la ceremonia del bautismo se presentó ante mi mente nerviosa y agitada, como la liberación de los horrores de mi destino. ¿Y qué nombre le pondrás? Acudieron a mis labios tantos nombres de sabias y hermosas doncellas. ¿Qué fue entonces lo que me movió a perturbar la memoria de la muerte enterrada? ¿Qué demonio me exhortó a susurrar aquel sonido, cuyo solo recuerdo me despertaba el flujo de la sangre como una marea de las sienes al corazón? Su nombre será Morela, Morela. Esto fue El Búnker del Cuervo.